Gigin ni, March 15. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Late nambat 119, tang 17 pan 32. Nangma thukham sung panin a lamdang nate ka muh theih nadingin keima mitte hong honsak in. Late nambat 119, tang 18. A thulu: Zahtakna tawh sim. Ka inn ah hoihtaka laibu kigual, laibu tau khat om hi. Laibu hoihte, a phuatuamna a khauhte pawl ka ip lah deuh a, a kum hong kai ciangin laibu tampi hong phato ta hi. Ahi zongin ka kaihkhopsa laibu tampite pen sim taktak nading hun le tha a nei lo phial ka hi hi. Tua ka laibute pen a hoih ngeiin hoih napi kisim ngei lo hi. I Lai Siangtho zong tua dan khat ahih khak ding lauhuaina om hi. Thu tomcing AZ laigelh siam John Updike in America laibu minthang mahmah khat ahi Walden tawh kisai thu a genna ah, hih pen Lai Siangtho mah bangin zahtak kai mahmah kawmin a kisim lo khat a suah ding lauhuai ci hi. Tanglai pana kigelh Pasian laibupi pen khang hun kibat lohna huhau in a telhak hun om ahih manin Lai Siangtho bute laibu tau mah ah etlawm tak, ithuai takin i koihnop tha suakzaw in kisim lo hi. A taktakin tua bang ding hi lo hi. Late nambat 119 a laphuakpa mah bangin eite zong Pasian lam kihei in laibupi bup i manphatnate muh theih nading ama kiangah i mit hong honsak nading i ngen thei hi. Tua banah i sim thute i theihtel nadingin hong huh ding sia muanhuaite i zong thei hi. Pasian laibupi sunga thute khempeuh in Jesu Khrist vive kawk ahih manin hong telsak nangin thu umte in Khrist i kha i nei hi. Pasian in ama laibupi tungtawnin i dah ciang thahatna hong guan thei a, khemna pan hong dal thei-in lungdamna tawh bangci nuntak ding cih i theihtelna hong tangzaisak thei hi. Lai Siangtho pen teh theih lo a, a manpha khuttawi khat ahi hi. Kizahtak henla zong kisim tek ta hen. Lai Siangtho theihtel nangin bang zung le nakin hong huh thei ding hiam? Na nuntakna hong puahpha dingin Pasian in Lai Siangtho bangci zat hiam? Hehpihna Pasian aw, nong piak Lai Siangtho ka simna tungtawnin na hoihna ka muh nading ka mitte hong honsak in. Amen.